Assalamu alaikum. Aijja añára endilla ekkán decór babote saiyum, ze deccánor gobormentottún pablik ókkolla bóli endilla hodún mockil niyom kanun banaiyé dé, ziínore mani soilte ziyól hánat tákattúnoro duk. E endilla dec yían honnán en hoilé, ziyánore niki Bormisor mazé Morok Koriya bóli hoó, Ingilícor mazé North Korea, ar añárar hotár mazé Uttor Koriya bóli hoó. E dec yíanor mazé kessú endilla niyom kanun asé dé, ziínore mani soilte manúic ókkolottu becá-becí mockil. Endilla kanun ín ki ki añára sai. Dec yíanor presidentor nam óilde Kim Jong Un. Ehón añára duniyar mazé dec beggúnor mazé estemal gorédde kalendar yíanor mazé ehón solodde sal íba óilde 2024. Kintu North Koriyar mazé ziyán kalendar asé, yíanor mazé ehón solodde 2024or mazé sal íba óilde 112 sal. Ítara intanecónal kalendar ziyán asé, yíanore foijjonto folo nogoré. Morok Koriya hoóde dec yíanor mazé honóggua maincóttu zodi nizor issá mozin áñcite mone hoódde óile áñci nofaribóu, nizor issá mozin hañdite mone hoódde óile hañdi nofaribóu. Kiyólla hoilé, éçiyar president Kim Jong Un zibá asé, ibár baf mori giyói dé, baf morar uggúa ocántir din falon goré 11 din foijjonto. E 11 din piriyod yíanor bútore honóggua manúic zodi áñcce dé óile, manúic íballa hókumotor torfóttun ekcen asé. E 11 din thaim íbar mazé honókkán góror mazé zodi uggúa manúic mara giyé dé óile, manúic íballa bóli femilittu honókkiya zodi hañdedde óileyo, hókumotor torfóttun hañdedde manúic únor uore sáñza aibóu. E decór hókumotor hotá óilde, añár baf mori giyé dé, añár bafottún aró tor manúic íba bicí dhoóñr noó, age añár bafor mori giyé dé ocántir din ín cúndor gorí falon goittó dé. Yar baade zaiyóre tui hañdi faribí. Yahá tok ki 11 dinor piriyod yíanor mazé e mori giyé dé mora íbare honókkiya lari foijjonto nofaribóu. 11 din baade zikká loi zai faré ikká loi zai faribóu. E 11 din thaim yíanor mazé manúic ókkole bazarot zaiyóre endilla mal ín kinna faribóu, ze mal ín loiyóre ar zone dekíle manúic íbare kúci nán lage dé endilla mal ín kinna faribóu. E 11 dinna thaim yíanor mazé e decór honóggua manúic óiye dé zormodin falon gorá foredde óileyo, e 11 din yíanor bútore falon gorí nofaribóu. Mani kúci hoóde íba totali dahái nofaribóu. Endilla ocánti dahái nofaribóu, ze ocántir zoriya ar uggúa maincé cúndor goríyore ítar bafor ocántir din falon gorí nofaribóu, endilla ocántiyo dahái nofaribóu, ar zonlla disturb hoóde endilla. Morok Koriya hoóde dec yíanor mazé age soilto dé endilla baccáyi hókumot sole aijjó foijjonto. Zendilla niki bafe hókumot goijjé, baf mori giyé, bafor zagat fua uiththé, fuar zagat abar nati uçíbou. Endilla hókumot Morok Koriya hoóde yíanor mazé solat asé. Éçe ehónor president Kim Jong Unor baf mara giyíl dé 2011or mazé heart attackor zoriya. Ítar baf mara zaiyóre e decór uggúa Korean Central News Agency bóli hoiyóre uggúa cenelottu tuillé dé. Ze thaimor mazé ítar baf mara giyíl, e thaimor mazé ziín kúa ókkol forer, tuán ókkol forer, iín bóle acanotor mazé bon ói giyíl goi. E thaimor mazé asmanottún ziín borof ókkol éçe forer, borof iín bóle acanotor mazé fora bon ói giyíl goi. Cúdu yían noó, aró éçe uggúa Mount Paektu bóli hoiyóre uggúa faár asé, faár íbar uore bóle agaur asman lal ói giyói. Éçe aró uggúa borokor foóir asé, foóir íbar mazé bóle borok ókkol ekkán ekkán bari háiyore endilla abas ódde abas, zobinottún asmanot foijjonto fúna zadde endilla foijjonto abas ór bóle. E president íbar baf mara zai baade. Añára duniyar mazé éçe honóggua eén insán nái dé, zattú zendilla mone hoó endilla sul haçi nofaridde eén uggúa honó insán nái. Kintu North Koriyar mazé hókumotottún kessú sul haçar niyom kanun fac gorí diyé, íinor baáre sul haittóu dé óileyo onore sáza dibou moot. E decór pablik ókkolla bóli hókumotor torfóttun 28 dhoilla sul haçibór niyom kanun laikké. E 28 dhoilla bútore maiyafuainde haçi faribóu dé 2.5 dhoilla kanunor bútore gorí sul haçi faribóu, ar morotfuaindólla 10 dhoilla kanun asé, éçe bútore gorí sul haçi faribóu. Yar baáre zodi honókkiya sul haittóu dé óile manúic íballa cúda sáza moot. Ar e decór president Kim Jong Un, ibár nan zodi honókkiya sul haittóu dé óileyo, manúic íbare ehón cáiccán crossfire di felaibóu. Añárar eçé ehón fuain ókkol fanná fode eskulottún boibólla ciyar thibil óite kitab foijjonto, holom foijjonto hókumotottú de. Kintu Morok Koriyar mazé zokde boi holom dibou, éçe boibólla ciyar thibil foijjonto zargín tattú kiniyóre loi za fore. Morok Koriya dec yíanor mazé honóggua maincé asmani rongor háil kalaror fen zodi findí zadde óile manúic íballayó sáza asé. Kiyólla hoilé asmani rongor háil fen ín findí dé Amerikar mazé ar Iuropor mazé. Amerika loiyóre Morok Koriya dec yían loiyóre becá-becí against. Ezzon ezzon totally dei nofarde éçe bútore. Étolla bóli Amerikar mazé findí dé fen ín añár decór mazé findí nofaribá hoiyóre fen íno ban goijjá. Duniyar mazé boóut dec ókkolor mazé sasoijja ókkole sáttaye 6 din, 5 din ham goríyore ar sáttaye 1 din 2 din bon fa. Kintu Morok Koriyar mazé sáttaye 7 dinor mazé 7 din ham gorá fore sasoijja ókkolottún. 7 din ham gorí baade yó 6 dinor salari fa, ar 1 dinor salari decólla bóli di fela fore. Morok Koriya hoóde dec yíanor mazé honóggua maincóttun private gari nizor soríbolla bóli kinto mone hoódde óileyo kini nofaribóu. Uitará kini faribóu ziín hókumotor dhoóñr, dhai dhoóñr ókkol asé, hókumotor manúic ókkol asé, ítara baade oinno pablik ókkole nize soríbolla bóli private gari kinto mone hoilé totally kini no faribó. E dec yíanor mazé sádaron pablik manúic ókkole intanet estemal goittó moileyó estemal gorí nofaré. Zará hókumotor dhoóñr dhoóñr uorot tákkar manúic ókkol asé, ítara baade oinno pablik ókkole intanet estemal gorí nofaré. Eçé hókumotottú hoggúa cenel pablik ókkolla bóli oto diya asé, íinoré be estemal gorí faribó. Iben uggúa kompiyutar kinte foijjonto hókumotor parmicon lage. Dec yíanor mazé intanet evelebel gorí nodé kiyólla hoilé, e decor hókumotor hotá óilde, añár decor maincé baár decor mazé ki solodde hóbor iín nozanók, ar añár decor mazé ki solodde hóbor iín baár decor mazé di nofarók. Endilla 2007or mazé aiyóre uggúa maincé baár decor mazé uggúa kol goijjíl de, intanet kol goijjíl de tolla bóliyóre manúic íbaré sáza dil de fáñci. Hé dec yíanor mazé fottí góre góre uggúa uggúa rediyo thaki diya asé hókumotor torfóttun. Rediyo íba kúlibálla ekkán thaim diya asé, thaim íbar mazé rediyo íba kúli raká foribó. Rediyor mazé hóbor ókkol hoibó de cúde decor mazé hoinda kanun ókkol fac goijjé noya noya, decor babote rediyo íbar mazé hóbor ókkol hoibó, cúde rediyo íbabe solai faribó de. Rediyo íbaye mone hoó de thaim solai nofaribó. Hókumotottú uggúa thaim dóri diya asé, thaim íbar bútore rediyo íba kúli raká foribó. Kúli no raké de óileyo manúic íballa sáza asé. Dec yíanor mazé honóggua maincé hosúri goijjé de óile manúic íbaré sáza dibó de dibó, íbar fúañti fúañti íbar baforé ar íbar dadaré sáza dibó. Mani tin jenerecon sáza faibó eçé. Dec yíanor mazé honóggua maincé pornografi saádde óileyo manúic íballa sáza asé. Ar honóggua maincé éçe zodi Amerikar mazé Kiristan dórmor Baibel kitab zodi foijjé de óileyo dec yíanor mazé manúic íballa súza fáñci. Dec yíanor mazé gorib manúic ókkolóre sóbi tuláiyo mana. Dec yíanor mazé honóggua manúic mobail hanot diyóre áñçi áñçi lasta bái zai nofaribó. Dec yíanor mazé ar decóttu honóggua manúic turis giyé de óileyo manúic íbattú íbar mobailoré eyarportor mazé zoma diya foribó, amottú zabar cómot mazé eyarportottú mobail íba loi zagói foribó. Morot Koriya dec yíanor mazé endilla mockil mockil niyom kanun ókkol hókumotor torfóttu fac gorónor baadeyó éçiyar pablik ókkole hókumotolla bóli honódin ekkán uça hotá hoiyé de nái. Kiyólla hoilé éçiyar pablik ókkole e decor hókumotoré becá bicí dhoóra. Yíantu hoó bosór age e decor hókumot Kim Jong Un íbar nizor uggúa sañsaré 120 wá búka kuñil lagai diyóre hoóñraiyóre nize mari félaiyé. Íba endilla uggúa zalem manúic. Dec yíanor mazé honóggua fuar nam Kim Jong Un bóli hoiyóre rakí nofaribó. Kiyólla e decor president nam óilde Kim Jong Un. Kim Jong Un president íbaye hoiyé de añáre ar uggúa maincé kofi gorí thutháli nofaribó. Toi yar age loi zodi honókkiya Kim Jong Un nam raikké de óile manúic íbar nam falla féla foribó. Dec yíanor mazé e decor fottí góre góre e decor president oddo ar ítar baf duní zonor fothóre thaki thaki raká foribó. Honókkán góror mazé no rakí nofaribó tará duní zonor fothóre. Fothó uníre endilla kiliyar gorí raká foribó, éçe zodi honódin zodi sáta boijjé de óile, dúil boijjé de óile, íinoré fusí fusí raká foribó, ossó zodi no fusé de óile manúic íballa sáza. Yíantu hoó bosór age e decor mazé ekkán góror mazé oin dóijje. Oin dóronor baade gór yíanor beçiwáye nizor fuaincáinnún basaiyóre honóbote oinottú neeli aiyé. Neeli aái baade beçi íbattún aijjó foijjonto ziyólor mazé zindigi gorá forer. Kiyólla hoilé éçe íte oddo ítar bafor fothó lagai asé de íinoré no basai, nizor fuaincáin kiyólla agottú basaiyé bóli hoiyóre beçi íbaré aijjó foijjonto ziyólor mazé zindigi gorádde. Ódode oinno dec ókkolor dóilla North Koriyar mazé yó 5 bosór baade baade bút ó. Bút óileyo kintu dec yíanor mazé North Koriyar president Kim Jong Un baade íbar fúañti areggúa praing gorí tíyaibolla bóli areggúa manúicottú endilla hímmot ói aijjó nái. Toi bút óileyo ódode 5 bosór baade ódode Kim Jong Un íba ezzonoré diya foré, ar honíkkare dibolla tíyai nofaré. Dec yíanor mazé honóggua maincé zodi sigaret háiye de óile manúic íbaré hókumotor torfóttun mari félon nane kuare order. Edin ói baade yó kintu dec yíanor mazé gaza hánagan mana nái, gaza ze mone hoó hén hái faribó. 2015 salor mazé e decor uggúa Kim Jong Unor mitingor mazé e decor difens ministare ekki gorí zuronor zoriya mitingor mazé e decor president Kim Jong Une difens ministarore kuare guli diyóre mari félaiyé. Toi endilla aró bout estrik estrik lo ókkol asé dec yíanor mazé. Ain hoilé bout lamba ói zaibo vidiyo. Tóile azi añára vidiyo eddúr mazé rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.